funandi, a ma du ga zaada. Ay ɲa ka fo sin suubanantey, mate kaŋ day iri doona haniizo ra, hunkuna cine atalaata zaaro, iri ga care kubay A ci gaabeero wane sijira ra. Iri ga care kubay A ci gaabeero sijira ra, ga du ga bari bata te iri wane fantiizey afo boŋ, kaŋ ga deeji ka sinay da iri wane ciina, a wane baahunandiyaŋo nda a wane zaadayaŋo. Hunkuna day a ga margandi ra iri wane yaw suubanantey, iri wane yaw albarkantey, kaŋ yaŋ waati kulu i ga faada, i ga a baahunandi iri se, i ga majalisa wo-ne kaŋ ti nongora kaŋ ra no iri ga A ci gaabeero wane sanniizey wane bari bata, i wane faakaara te. A ga margandi ra iri wane kambe ŋwaaro ga Mummuni Ali Harayban. Mummuni Ali kaŋ i ga a bay nda Harayban. A manti kala A ci gaabeero wane ciitikey ra nga no a go, yaadin mo no nooru gaayikaw no. Yaadin mo no a ga margandi ra iri wane jine bora kaŋ ti A ci gaabeero wane zulmata kulu marganta wane jine bora, kaŋ se i ga ne Alhaji Aminu Saalay Gamsu Zugu. Alhaji Aminu Saalay Gamsu Zugu. Yaadin mo no a ga margandi ra iri ɲa ka fo sino Adamu Amadu Yahiye, nga mo manti kala hantumkaw no ga tun A ci gaabeero wane hantumkey ra. Bal a go hantumkaw beerey ra kaŋ yaŋ go ga iri wane ciina hantumo nda iri wane ciina ceeci ka marguyaŋo, a go ga kande nga wane kookari bambata. Yaadin mo no a go borey kaŋ yaŋ go ga hantum alfagey se, kaŋ yaŋ go ga iri wane Kuraana ka fassara, ka bare ga ka iri wane ciina ga. Iri ga ne iri yawey se i ma kubayni, i ma fonda kaayaŋ ngey wane batama ra. Iri ga sintin nda iri jine bora, kaŋ ti Alhaji Aminu Gamsu Saalay. Alhaji Aminu, hala ba iri ga furo sanniize tajey kaŋ yaŋ iri wane bayray koyney, iri jine borey, i go ga margu sanniizey kaŋ yaŋ si cindo, i go no iri ciina ra, amma i dirganay. Cindo mo, i si no, amma mate kaŋ day ciiney kulu jine borey go ga te k'i ciiney baahunandi no, iri wane bayray koyney mo go ga te ka du ka iri wane ciina din sanniizey kaŋ yaŋ si a ra, k'i baahunandi, k'i ceeci. Hala ba iri ga to wo-din ga, iri ga ni hã hantumo do haray, tirey do haray, ifo no ka ti kookaro kaŋ A ci gaabeero go ga te hantumo nda tirey kaatarayyaŋo misa do haray? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الأخيار وصحابته الفضلاء ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, lokaci ga ka lokaci, iri ga gorey wo dumey wo te, iri ma du ka borey ka kwaaray, goyey kaŋ yaŋ iri wane sata go ga te, kaŋ ga ci A ci gaabeero. Waati kulu mo, iri ga ci borey se kaŋ A ci gaabeero, a go no nangu boobo yaŋ ra, haŋ kaŋ ga to laabu 16. Amma hala ba iri ga to hããyaŋo kaŋ ni te ga, iri ga ni fondo goy gumo nda kookaro kaŋ ni go ga kande. Wo-din banda iri si fay waati kulu, iri ga ma ka diyo borey kaŋ se i ga ne Sunna TV, iri ga iri fooyaŋ toonandi i ga. Da gaakasina kaŋ i go ga te iri wane sata se, iri ga ŋwaaray Irkoy Taala ma i ka bana nda gomni. Amin. Sohõ iri ga ye ga ka iri sata goyey kaŋ yaŋ a go ga te yaŋ ga, waana-waana hantumey do haray. Bi fo bara kaŋ na iri fay gorey, haniizo kaŋ bisa ra, iri ci kaŋ A ci gaabeero gonda bayray kooni yaŋ kaŋ yaŋ go ga tira beeri-beeri yaŋ hantum. A go no i ra wo kaŋ se i ga ne kaamaasu iri wane ciina ga. Iri ne kaŋ laarabey ga ne a se munjid, annasaarey mo i ga ne a se dictionnaire. To, wo-din nga wo iri mana du kand'a ne hunkuna, zama a si boro kulu se tuguray ra kaŋ a hantumyaŋ a ga lokaci sambu, han fooyaŋ aloomar no ga boro cabe a banayaŋ. Amma a si ganji tirayaŋ go no kaŋ ngey wo i du ga fatta. A go no i ra tira fo kaŋ se i ga ne Fafara. Fafara no A ci gaabeero bayray kooney daŋ a ga. Haŋ kaŋ se i ga ne a se Fafara mo, waato borey, i gonda ngey jinay, ngey goy jinay kaŋ ra i ga ngey jinay darzantey daŋ ga gisi. To, wo-din dumo, a se no i ga ne Fafara. Jina din kaŋ ra i ga jinay darzantey din daŋ ga gisi, a se no i ga ne Fafara. Wo-din se no iri mo, Handu ga ka handu albahaarey kaŋ yaŋ ce ga beero, borey ga hantum yaŋ. I ga a te tirayze, i ga ne a se Fafara, danga journalo nooya kaŋ annasaarey i ga ci. Nga mo, Gaabeero borey, i sintin ga te, handu kulu mo i go ga a ka taray, haŋ kaŋ ga ciya laabaarey, siyaasa wane, da ce Gaabeero koydayey, i wane ciine ra, da goyey kaŋ yaŋ i go ga te ciine ra, i ga tira din ka taray handu kulu. Tira mo, nga neeya, ya wo cine no a ga fatta nd'a. Fafara. Danga mate kaŋ araŋ go ga di nd'a wo, i ga ne a se Fafara. To, handu kulu ganda nga wane danga mate kaŋ iri n'a ci nd'a. Ne a ra hara ya wo no a go. A go ga koy no. Wane wo Fafara no kaŋ a ga ya, a go ga borey ka kwaaray. Zarma ciina ra no i go hantum nd'a. Mate kaŋ i ga zarma ciina hantum nd'a go no, din banda wane wo manti kala a ce Gaabeero sinjo borey kaŋ yaŋ go a ra, sinji zurmata borey kaŋ go a ra, ngey i biyey no wane yaŋ wo kaŋ araŋ go ga di. Wo-din banda laabaari boobo yaŋ go no kaŋ yaŋ i ga te a ra, laabo wane yaŋ nda laabu waani wane yaŋ, i kulu i go no Fafara din ra. Danga mate kaŋ araŋ go ga di a ga. To, a banda koyne, tira go no kaŋ se i ga ne Tuuray nda Intaasey, iri hunkuna nda suba kambe goyey. Nga mo tira wane wo a go no. Tirey wo kulu, tira yaŋ no kaŋ yaŋ i go no a ce Gaabeero wane sinjo do kaŋ se kala kura kaŋ se i ga ne Kalley S, immeuble de Maradi. To, tira wane mo, nga no wane wo, tuuriizey go no a ra. I ga tuuriize fo kulu hantum, i ma kand'a wane biya, i ma ye ga ci borey se haŋ kaŋ no ga ti a maa, da goy kaŋ no i ga te nd'a. Zarma ciina. Danga mate kaŋ araŋ go ga di a nd'a iri wane ciina ra. A gonda feeri, ni ga nafa a ra gumo gumo gumo, hari boobo go no kaŋ ba ni si maayey bay, da ni di biya ni ga bay kaŋ wane wo, wo kaŋ ay ga bay no, i ga maayo ci ni se tira ra. Wo-din banda koyne, afo go no kaŋ se i ga ne, tun da hinay a baagandi haw, hunkuna nda suba dooriizey. Ngey mo, tira ra no a go, nga neeya, mate kaŋ araŋ go ga di a wo. I ga a hantum, i ma dooro ma hantum, i ma ci haŋ kaŋ nda haŋ kaŋ yaŋ no a ga te boro se. Cindo wo, da i ga safaro bay bumbo, boro kaŋ ga safaro bay ga ne ya-cine nda ya-cine, ngey no ga a safar. Wo kaŋ yaŋ go ga ka iri kambey ra yaŋ neeya, kaŋ manti Alkuraana kaŋ i sintin ga fassara iri wane ciina ga, alfaga go no kaŋ ga ci, hantumkoy go no kaŋ afo kulu ganda nga, alfaga kulu ganda hantumkoy yaŋ kaŋ yaŋ ga sanney hantum iri wane ciina ga, i ga haw ka margu ga te tira Irkoy ma. Iri ga saabu ni se gumo nda bari bata wo kaŋ ni te, da fahamandiyaŋo kaŋ ni te iri se. Da iri ye ga ka iri ɲaaka fo sino kaŋ ti Adamu Amadu Yahye, kaŋ iri ne manti kala a ci gaabeero wane hantumkey ra afo no. Adamu Amadu Yahye, iri ga ni hã hantumo do haray, za kaŋ ni wo hantumkaw no, iri ciina wane hantumkey ra no ni go. Iri ga bay kaŋ hantumey kulu boro no g'i te. Yaadin mo no, hari kaŋ beeri nda wo-din kulu kaŋ ga deesi ga se da iri wane addiina kaŋ ti iri wane Kuraana beero, iri ga bay kaŋ a ci gaabeero, a go a wane goy beerey kaŋ a daŋ nga jine, nga ma iri wane addiina wane misey do haray mo kookaro kaŋ i go kande i ma Kuraana fassara Zarma ciina ga, da tirey kaŋ yaŋ ga cindi. To, mate no war go ga hantumo din misa te nd'a, Kuraana fassarayaŋo din, mate no a go ga te nd'a hantumo day misa do haray, ifo no ga ti honnandiyaŋ nda mo hayandiyaŋ kaŋ ni ga te iri wane hangankey se? Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Iri na Irkoy saabu, iri na saabu hinkandi Irkoy ga, iri go ga salli daŋ Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ga. Wo-ne kulu banda araŋ mo, iri saabu, iri go ga araŋ fo da alsilaamataray fooyaŋo, kaŋ ga ti assalamu alaykum wa rahmatullah. Iri saabu mo da burɲeyaŋo kaŋ araŋ te iri se, iri ma ka ka tu, iri ma salaŋ, iri ma jawaabi te, iri ma salaŋ iri wane goyey boŋ kaŋ iri go ga te, kaŋ ga ti a ci gaabeero goyey kaŋ a daŋ jine. Haŋ kaŋ ga deeji nda iri wane ciina nda annaamo nda ciina hantumo. Iri ma bay day kaŋ ciina wo, a si hin ga zaada, a si hin ka baafunay, a si hin ka te darza, kala day a ma te kaŋ i ga beeray caw a ra. Ciina wo, a wane baafuna da a ma zaada, Da a ma ciya ciine, nga no ti a ma te ciine no kaŋ i ga bayray caw a ra. Tira fo kulu kaŋ tira no kaŋ gonda hinfaani, wala bayray fo kulu kaŋ borey ga miila kaŋ borey baafuna ra bayray no kaŋ gonda hinfaani, bayray hanno no, a ga boori i ma bayra din, i ma a bare ciina din ra, wo-din no ga ciina no darza. Hunkuna da iri guna annasaara sanney kaŋ borey go ga sambu, ifo se borey n'i beerandi, i n'i sambu ciine beeri yaŋ? Zama nduɲɲa misa fo kulu kaŋ ni ga ba, ni ga di kaŋ ni ga ka ga gar tirey, i wane ciina ra hantumante. Hay kulu kaŋ bayray fanni kulu kaŋ ni ga ba. To, wo-ne fondo ra no iri koy ga faham da wo-ne a ci Gaabeero. Iri faham da wo-ne ga ti kaŋ iri na goy wo-ne kaŋ ga ti iri ciina hantumo, iri n'a daŋ jine iri wane muraadey ra. Iri gonda hantumko yaŋ, boro yaŋ kaŋ i na ciina caw, i ga a salaŋ, i ga a hantum. Zama sandi wo, iri ga tunu, nango da iri salaŋ, iri tunu. A ga hin ga te habo kaŋ go ga ka, da i na ni gaayi ka ne ma ci haŋ kaŋ ni ci bumbo, ni si hin ga kand'a bumbo, ni si bay ni bumbo sanno kaŋ fatta ni meyo ra, a fun ni lakkalo ra bumbo. Amma da i na hari hantum, i na gisi, a banday nooya, a tabbati nooya, ne kala jiiri 100, jiiri marje kulu kaŋ no a go hantumante, waati kulu kaŋ cine boro tunu, ni ga a sambu, ni ga nafa nd'a, ni ga hinfaani nd'a. To, wo-din se no iri laasaabu mo kaŋ tirey wo hari banda kaŋ iri wane jine funa kaŋ ga ti Aminu, Alhaji Aminu, a cabe iri se tira fooyaŋ kaŋ, alhamdulillahi, a ci Gaabeero wane goyey ra a n'i hantum. To, a go goy beeri beerey ra Alkur'aana, zama iri ga bay baayaŋ ga iri laabey wo ra, wala iri ma ne nangu kulu kaŋ day iri ayne haago, Zarma Soŋay dandiizey, iri ga bay kaŋ i baayaŋo kulu alsilaama yaŋ no. Yaadin ga, alsilaamataray mo, a wane tira beero, kaŋ a banda no tira fo kulu ga kay, nga no ti Irkoy wane sanno kaŋ ti Alkur'aana beero. Wo-din sabu ra se Alkur'aana beero, hunkuna iri go ga a hantum. Iri sintin ka hantum, i na alfagey fay, i n'i fay-fay da ngey wane hantumkoy. Alfa filaana, filaana nda filaana nda filaana no ga ti ni wane hantumkoy. Alfa filaana, ni mo filaana nda filaana nda filaana, nga no ga ti ni wane hantumkoy. Ya-cine no i na hizbey fay. I na hizbey fay, hizbey, i ga hin ga ne alfa filaana, ni gonda hizbi jina, kala a ma koy iyyanta. Ni mo ni gonda iyyanta, kala a ma koy 15anta. Ya-cine no alfaga, iri wane koncey wo mo kaŋ iri go ga di, hunkuna zamano wane yaŋ kaŋ iri go ga di, alhamdulillah, i kande hinfaani beeri. Zama wane yaŋ ngey no na misa dogonandi iri se. Hunkuna iri wane koncey, da ni na ni konca sambu, sance yaŋ go no kaŋ iri feeri. Sance, nga se no annasaara ga ne groupe. Sance yaŋ go no kaŋ iri feeri. Sancey din, afo day iri gonda dudal, iri gonda i ra dudal nangu kaŋ iri ga borey cawandi iri ciina hantumo. Yaadin no sancey din boŋ no alfagey nda ngey hantumkoy go. Alfaga ga te ni se sanni fandiize yaŋ, wo kaŋ se annasaara ga ne vocal. Sanni fandiizey a g'i samba ni se, kaŋ ra a ma di aaya wo-ne, a ma a caw, a ma a fassara ni se. Wo-ne, a ma a caw, a ma a fassara ni se. Ni mo, nin kaŋ ti hantumkwa, ni ga hangan ifo no alfaga go ga ne, aaya fo kulu ni ma a lamba daŋ, da fassara mate kaŋ cine a ga ka nd'a iri wane ayne hã sanno ra. Ya-cine no iri go goyo ra, alhamdulillahi, goyo, hakiika goy si te, a ma jaŋ sanday yaŋ, mate kulu kaŋ te kati-kati yaŋ ga ka. Amma wo-din yaŋ, a si ganji goyo ma koy ga gasu mate kaŋ cine iri ga ba nd'a. Yaadin ga wo-din si ganji, alhamdulillahi, hay fooyaŋ go no kaŋ go ga ka gaaru-gaaru, amma hayey din iri go ga kookari ga tangam kaŋ ga naŋ muraado ma du ga te mate kaŋ cine iri ga ba hantumo, da Irkoy ba, ne ga koy lokaci kaŋ manti lokaci kuuku ra, Alkur'aana wo iri ma du a nga ne laarabu ciine, Zarma sanni. Laarabu ciine, da ni na aaya sambu, ni na caw. Hey, ba ni si waani ka caw laarabu ciine, lamba hinne no ni ga gune, ni ga di fassara ni ciina ra, taray kwaaray, maana ni, kala day da a cindi tarzama, hay fooyaŋ kaŋ wo-din alfagataray beeri guusante no, ni ma koy ka hã ka faham alfagey din ma ni bayra tonton. Insha Allah, wo-ne ga ti Kuraana do haray, wala hantumo do haray, goyey kaŋ ra iri go, dirawo kaŋ ra iri go, insha Allah. Adamu Amadu Yahaya, mate kaŋ ni na bari bata wo te iri se nd'a, ni wane bari bata ra, ni fahamandi kaŋ i na alfagey fay, i na Kuraana hizbey fay. Iri ga hin ka ne ni wo alfagey ra, alfaga wo fo se no ni ga te hantumko? Ay wo, ay Adamu Amadu Yaaye, ay wane alfaga kaŋ bande ay go kaŋ se ay ga hantum, nga no ti Ismail Akibu Addosawi, kaŋ ay ga miila kaŋ alfaga no kaŋ borey baayaŋ kulu ga a bay Niger laabo ra, zama a na tira boobo wallafi, tira boobo no a hantum alsilaamataray wane. To, alfaga din, a se no ay go ga hantumay wo. Nda iri goyo go ga te mo, alhamdulillahi. Iri sintin mo, alhamdu, Suratul Fatiha, feeriji wane sorra, ga ka iri go hawo sorra ra sohõ. Feeriji wane sorra iri na fassara, kaŋ ti Suratul Fatiha. Alhamdu nooya, sohõ iri go Suratul Bakara, kaŋ ti hawo sorra, a ra no iri go sohõ. Irkoy day ma iri nda araŋ kulu gaakasinay. Da iri ye ga ka iri ɲaaka fo sino kaŋ ti Mummuni Ali Harayban, kaŋ iri ci kaŋ iri wane ciitikey ra afo no, nooru gaayikaw mo no. Mummuni Ali Harayban, iri ga bay kaŋ Zarma ciine ga, ay ne hã ciine ga, Zarma Soŋay Dandi ganda kulu marganta ra, handiizey, iri wane handey, i gonda ma. Zama ay ga miila wo-din, iri ciina go iri ciina herey kaŋ yaŋ ga fay da ciine cindey kaŋ cindi, i wane haniizey da i wane handey maayey kulu ciina ra day no i go. Iri gonda meehaw, meefeeri, hulanzam, cimsi, dadab beeri, dadab kayna, gaani, gaani banda, binkun, bambana, wayzeenu, ce konno, iri ye ga ka meehawo ga. To, handiizey wo, iri ga bay kaŋ hunkuna, octobre, novembre yaŋ no i boobo yaŋ darandi iri se. Wala mo laarab ciina, muharram, safar yaŋ ga no kala a ma koy. Boro booba, da i ga ci handey kulu Faransa ciine no i ga a ci. Boro yaŋ mo i g'i bay mate kaŋ i g'i bay wo, amma da i n'i hã maanay, i s'i bay. To, maana no, handey wo, i maanay no iri ga ba dunguriyandiyaŋ ra, ma bari bata kayna te iri se i boŋ, kaŋ ga naŋ iri kaŋ dirganay ma hongay, iri wane kayney da iri wane izey kaŋ go ga ka mo kaŋ si bay, i m'i bay, i ma ye ga maanay bay koyne. Baada auzu billahi mina shaytani rajim. Iri ga jama kulu fo kaŋ ka nango wo ra. Iri ga saabu mo iri wane maakadiyo se kaŋ se i ga ne Sunna TV, kaŋ go iri bande waati kulu. Ifo se? Zama a go ga kande iri se gaakasinay iri wane dirawey ra. To, wo kaŋ ay ga tonton ni se day, ay ga tonton ni se kaŋ iri wane sanno kaŋ ci ay ne hã, da iri koy guna boro bi laabu sanney ra, sanney baayaŋey kulu, i sinda ngey kamba ma handu i se. I baayaŋey kulu, boro fooyaŋ anglais maayey no i ga sambu, boro fooyaŋ mo laarabey maayey no i ga sambu. Amma iri wo, ay ne hã, iri gonda iri kamba maayey kaŋ iri wo go iri se za a fi azal. To, maayey din ra, danga mate kaŋ ni n'a ci nd'a, a go i ra meehaw. To, meehaw wo, a maayo day no, a hando maayo day no. Handu no kaŋ borey ga ibaada ra, i ga ngey meyey haw. Meyey hawyaŋo day ga ci i si ŋwa, i si haŋ. Irkoy hinne se. To, a se no iri mo, iri na daŋ meehaw. To, da iri bisa, iri ma ka meefeeri. Hala ka sohõ meefeeri mo, a ga koy da nga maayo, zama hando maayo day no, da goyo kaŋ i ga te hando ra, nga se day no i na ci borey. Waati kaŋ i na meyo haw, sohõ i na me feeri. Kaŋ i na me feeri, i ga ŋwa, i ga haŋ. Yaadin ga, wo-din se no i na daŋ me feeri. To, da iri ye ga ka fulanzam. Fulanzam mo, hala fo a ga koy da nga hando maayo. Zama i na me feeri, sohõ i go ga fulanzam no. To, fulanzamo din se, i na hando mo daŋ fulanzam. To, da iri ye ga ka cimsi, cimsi mo hala fo maayo banda no a ga koy, zama handu no kaŋ i ga almaney wi. Almaney wiyaŋo din se no iri wane ay ne hã ga ne cimsi. To, wo-din se no hando din mo hala fo maayo no cimsi. To, da iri bisa cimsi, iri ga ka dadabu beeri. To, dadabu beeri, ifo se no Zarmey na daŋ dadabu beeri? Dadabu beeri, a ka ga gar kaydiya beeri. Amma hayney mana nin. Yaadin ga borey ga dadabu ga ŋwaari ceeci. Dadabo a ga beeri. Ŋwaaro ceeciyaŋo a ga adamayzey taabandi. To, wo-din se no ay ne hã ga ne a se dadabu beeri. To, da iri bisa dadabu beeri ga, iri ga ka dadabu kayna. Dadabu kayna mo, hala fo kaydiya ra day no. Sanda mana ban. Hayney mana nin, amma i tarra. Da ni furo saajo ra, ni ga du jirmay, ni ga ka, ni ga jiram, ni ga ŋwa. Da ni furo saajo ra, ni ga du ni dunguri kopto. Ni ga ka, ni ga te dambu, ni ga ŋwa. Donc, wo-din se no i ga ne dadabo din kaŋ beeri din sohõ a kayna. Zama ŋwaaro din fatta, ni ga du a. To, da iri bisa noodin, iri ma ka gaani. Gaani wo, ifo se no i ne gaani? Haynay nin, borey na hayno wi, i na daŋ barmay ra. Hayno go nango kulu, ŋwaaro go nango kulu. Sohõ hay kulu si no kala farhã, kala gaani. Borey, boro kaŋ ga gaanu ga gaanu, boro kaŋ ga bitti gaanu ga gaanu, boro kaŋ ga kunci haray kar ga kar. Nga ga ci zarmay borey. Ay ne hã, i ne gaani. To, gaani banda, nga ga ci ifo? Gaano, borey gaanu, i gaanu, i ban. Sohõ gaani wo-din wo, a ban. Nga se no i na daŋ gaani banda. To, da iri ye ga ka bambana. Bambana mo, haŋ kaŋ se i na hando daŋ bambana ga ci ŋwaaro, a go ga koy ka ban. Zama windi kooniya, da ni gaanu, ni ŋwa, ni haŋ, ni gaanu, ni no ŋwaaro kaŋ se ni go ga farhã din, ni di a go ga ban. Yaadin ga, wo-din se no ay ne hã na daŋ bambana. Gaani, gaani, bine kun bambana. Madalla. To, da iri ye ga ka, man ga no iri ka? Bine kune. Bine kun no iri tama iri hima ga jina. Bine kun iri hima ga jina, wala? To, bine kun wo, a ka danga haya kulu ye ga ka bine ra haraka. Zama windi kooni waati kulu kaŋ ni go ga ni windi gaayi, nga no ni di ŋwaaro go ka zabu-zabu. Yaadin ga, waati kulu laasaabu ga no ni go, zama ni ga bay ni ŋwaaro ga ba ga ban, waati kulu ni ga bine kune. To, ay ma bisa ka yaadin ga wayzeeno ga, wala? Wayzeeno wo, fassara hinka no a se. Fassara fooyaŋ, i ga ne iri se wayzeeno no, handu ra no kaŋ iri wane arkusey, i ga meehaw. Boro fooyaŋ mo, i ga ne iri wane arkusey, danga wayboro ɲa zeeney, i ga saataray ce ga yaamar nda nduɲɲa baafunay, mate kaŋ i ga ngey baafunay te nd'a. Fassara hinka no a se. To, da iri ye ga ka, iri ga ka ce konno. Ce konno, da ni guna fassara ga, ce konno danga haŋ kaŋ ga waasu se no i ga ne ce konno. Danga cahãy boŋ. To, hando da a kay, kulu a ga waasi no. Za a kay no ni ga ma i ga ne hando bu, meehawo ma ka. To, wo-din se no ay ne hã na daŋ ce konno. To, iri wane handey, i maayey da i wane maaney, kaŋ Irkoy n'iri fahamandi nda bayray kooney, nga no wane ay filla araŋ se. Meehaw, meefeeri, hulanzam, cimsi, dadab beeri, dadab kayna, gaani, gaani banda, bine kun, bambana, wayzeeno, ce konno. Iri ma mate kaŋ iri ɲaaka fo si no a n'i wane bari bata te iri se. Da iri ye ga ka iri jine bora ga, Aminu Saalay Gamsi Zugu. Iri ga bay kaŋ za bifo bumbo iri sintin ga salaŋ wo-din boŋ. A ci gaabeero bayray koyney, a ci gaabeero wane alfagey, a ci gaabeero borey kaŋ yaŋ go ga laasaabu al'umma se, kaŋ ga ne ay ne hã ciina a ga baahunay, mate kaŋ ciiney kulu go ga baahunay. Sanniize yaŋ go no kaŋ yaŋ i go iri ciina ra, amma i daray wala i ba ga daray. Iri go g'i baahunandi. Afooyaŋ mo go no kaŋ i naŋ si no lay, mate kaŋ day ciiney kulu go nd'a. Zama iri ga bay kaŋ laarab ciine yaŋ, anglais yaŋ, français yaŋ, sanni beeri-beerey day kulu kaŋ hunkuna borey ga bay, hari boobo yaŋ go i ra kaŋ maayaŋ no kaŋ i taji yaŋ no. I mana te kaŋ i go no za hano. Kunda-kunda yaŋ no i ga ka, i ma ceeci hari tajey kaŋ ga ka se. A ci ga a go a kookaray ra, kookari wane wo duma. To, maa tajey din no iri ga ba a ma filla iri se ihinka wala ihinza deedandi ga, ni ma bari bata te iri nda iri hangankey se i boŋ, kaŋ ga naŋ iri ma du ka i gaayi, iri ma faham da i wane maaney, iri g'i goyandi iri wane sanniizey ra kaŋ iri ga salaŋ nd'a. To, madalla, ay ga ni fondo koy gumo-gumo. Yaadin no iri mana dinya iri wane borey kaŋ yaŋ ga iri wane sanney gana, kaŋ yaŋ iri ga te Sunna TV wo ra, boro kulu iri go ga ni fondo koy. Iri ga ni ka kwaaray mo kaŋ tirey wo kaŋ iri cabe i se, kaŋ ga ci a ci gaabeero goyey kaŋ a go ga te yaŋ. I go no neewo sinjo do neerante, boro kaŋ ga baaray, bora ga hin ga ce iri wane lambey boŋ, nimorey boŋ. Da ay no bora ce, wala binde Ali Mummuni kaŋ i ga bay da haray ban. Ay wo nimora manti kala 96 38 76. Bora ga hin ga du laabaari, wala binde a ga hin ga du tirey din, i ga ci a se mo malluwayze kaŋ no i go ga ni neera, da a to no a ga ka ga ni day. Wo-din banda, iri ga bisa ga to sanniizey ga kaŋ yaŋ ni ci yaŋ. Cimi no sanniize boobo yaŋ go no kaŋ yaŋ i daray ciiney baayaŋ kulu ra. Manti iri ciina hinne no, ba laarab ciina yaŋ kaŋ yaŋ ga ci ciina beerey kaŋ ga ci addiini ciina yaŋ kaŋ waati kulu i go ga caw, ni ga du i ra ciinayze yaŋ kaŋ yaŋ i si ga goy d'ey sohõ. Zama waato laarabey kaŋ yaŋ ga ngey hantumey te, kaŋ yaŋ borey ga caw yaŋ, i boobo go no hunkuna borey si ga goy d'ey. Zama nangey kaŋ i na ngey baafunay te, ngey nda nangey kaŋ iri go ga iri baafunay te, hayey kaŋ yaŋ ga goy nd'a yaŋ i fa. To, doole yaadin ga sanniizey din kaŋ yaŋ i goy nd'a yaŋ, i boobo yaŋ go no kaŋ iri wo iri si di muraadu, iri si tar ga goy d'ey yaŋ. Wo-din se, Zarma ciina, wala ay ma ne, ay ne hã ciina mo, wo-din dumo go no a ra. Hunkuna, sanniize yaŋ go no, wala ay ma ne, zanka yaŋ go no Ɲamay kwaaro ra kaŋ da i koy iri kawyey ra, i ga sanniize yaŋ ci kaŋ ngey wo si ni bay pat, zama i mana bay ga maarey. Ba zankey no, nga nda zankey go ga faakaaray, i si ma hay boobo kaŋ yaŋ i go ga ci. Wo-din se mo no za gayyaŋ dumi fooyaŋ go no kaŋ yaŋ, ba i go faada, da i du ngey zankey, i ga ni sambu konda kawyey ra, i ma du ga waani ciina ga boori, zama no-din no ciina cimi-cimo go. Ya, wo-din se no Gaabeero borey go ga kookari. Ciinayze boobo go no kaŋ yaŋ daray, afooyaŋ mo go no kaŋ mate kaŋ iri jin ga ci da bifo iri gora ra, iri ne kaŋ jinay yaŋ go no kaŋ yaŋ i te, kaŋ yaŋ manti iri dumey no n'i te, dumi waani yaŋ no n'i te. Yaadin ga, da boro na ni haya te ni boŋ se mo, nin no ga ma daŋ a se. To, iri mo, a si ganji doole iri ga goy nda goy jinay din, zama iri nd'ey go ga baafunay care. Wo-din se iri go ga ceeci koy. Koyne iri Gaabeero bayray kooney go ga ceeci, ngey ma du ciinayzey din i se maayaŋ. Maayey din mo, wala ay ma ne goy jinay din se maayaŋ. Maayey din mo, cindo i go ga ni sambu no iri dondon goy jinay kaŋ yaŋ i goro ga goy nd'a yaŋ, kaŋ yaŋ i ga hima goy jinay wane yaŋ wo kaŋ iri gorkasinay kande. Cindo mo, i si hin care ba kayna, Gaabeero borey ga suuban day no ga daŋ wo kaŋ i di a ga ngey waafaka boŋ i m'a daŋ. To, a go no ciinayzey din ra, wo kaŋ se i ga ne konca. Konca din, mate kaŋ iri n'a ci da bifo, iri ne kaŋ konkayze carmay kumo, nga no i pati ga te konca. Konca. Konca mo, manti kala zaamaani goy jinay no, kaŋ borey ga goy nd'a, ga hinfaani nd'a, ga sanney samba care se hawo ra. Sanniize no, biya no kaŋ ga ci foto, wala binde ma ka di kaŋ ga ti vidéo din, i kulu a ga ni samba. Wo-din se no Gaabeero borey, i n'a sambu ga daŋ réseau ga, kaŋ ga sanney samba. Iri ga gaayi da wone. Kamar ganda sanno go ga kaanu, amma lokaco i cabe iri se kaŋ a ga ba ga to. Iri di, iri ma iri jine bora, a na iri no sanniize hinka, iri gonda konca nda silili. A n'i wane maaney mo bangandi iri se. D'iri ye ga ka ne haray, iri wane ɲaaka fo si no, kaŋ ti Antumka Adamu Amadu Yaaye. Ni mo iri ga ceeci ni ga sanniize tajey din ra, iri se ihinka ga koy ihinza lokaci dunguriyaŋ ra, da ngey wane bari bata, mate no te kaŋ i na maayo daŋ yaadin? To, alhamdulillah. Sanniize tajey, za day kaŋ ay di lokaco koy, lokaco maanu, ay si bay hala ay ga du ga furo afooyaŋ ra, amma fonda kaŋ i gana, dabaro kaŋ borey te, i go ga sanniizey wo ka konca yaŋ kobolo, a boŋ no ay ga ba ay ma salaŋ. To. Sohõ kaŋ iri wane ɲaaka fo sina Aminu iri jine funa, a ne konca, konkayze carmay komo. Wala i ma ne ordinateur se kobolo, i ma ne nga ga ti konkayze bollondi koy. A ga hin ga boro fo haarandi. Cimi. To, da a na bora haarandi, iri ga hin ka ne kaŋ bora a mana faham ga bay ciine beerey kulu kaŋ day hunkuna borey ga miila ngey no ti jine koyyaŋ. Ngey no da ni waanay, ni te mo, i ga laasaabu kaŋ ni ga hay fo bay. Mate kaŋ cine ciiney din kulu, i go ga ngey han fooyaŋ, ngey sanniize taji fooyaŋ, i go g'i ka taray nd'a. Nga ga ti ifo? Hunkuna boro kulu kaŋ koy lokkol, da ni ne bora se acronymie, a ga bay ifo ti acronymie. Acronymie, nga no ti pati ga dabu. Sanda sanniize, hay fo no i ga ba i ma maayi daŋ a se. I ga hin ka sambu sanniize hinza. Sanniize hinza din, da i n'i hantum ga kaŋ ga ziiri care ga. I ma sambu wo-ne a harfiize jina, sanniize jina, harfiize sintina, biiriize jina. Sanniize hinkanta, a wane biiriize jina. Sanniize hinzanta, a wane biiriize jina. Wala biiriize hinka, ihinka jinay. I m'i daŋ care ra. Sohõ biiriizey kaŋ i sambu ka sanniizey ra, ngey no i ga naagu care ga, ga te sanniize folloŋ. To, wo-din duma, da iri sambu sohõ sida. Sida, manti sanni folloŋ no. Sida, iri ga bay kaŋ nga no ti syndrome d'immunodéficience acquise. Ma kuuku no. Amma kaŋ i di a ga ku gumo, kulu sohõ i sambu syndrome wo-din S o. Immuno, i sambu a wane I o. Déficience, i sambu a wane D. Acquise, i sambu A. I n'i daŋ, i na i wane sanniizey din i wane biiriize sintinay daŋ care ga, i na sanniize taji fo ka, i ne sida. Yaadin ga sida din, sanniize taaci no i kunkuni ga te afolloŋ, ga ne sida. I ga ba gumo da lokaci go no. Avion wo kaŋ borey ga ne avion. Avion da ni na sambu, appareil volant imitant l'oiseau naturel. Ni di i kulu da ni sambu kalimayzey, i wane boŋey no i sambu. Biiriize jinay no i sambu, zama i di sanno ga ku gumo. Da i na fassara a ga ni haarandi me, i ne goy jinay kaŋ ga deesi, kaŋ ga curayze dondon. A ga boro haarandi. To, ni di mo, hunkuna da i ne avion, boro kulu ga di kaŋ a te a boori, avion. To, ya-cine no i te ga avion bumbo te sanniize folloŋ. To, ya-cine no iri mo, yaadin ga da iri ne kobolo, wala iri ne konca, ko din, konkayze, ca, carmay komo. Iri mo, iri sambu no konkayze carmay komo, biiriize jina hinka, da wo-ne sanniize hinka, biiriize jina hinka, iri n'i daŋ care ga, iri n'i te kalima sanniize folloŋ. A te konkayze carmay komo. Yaadin kobolo, konkayze bollondikoy. Konkayze bollondikoy. Ni di nga mo din sambu, mate day kaŋ avion yaŋ go. I ga ba gumo radar yaŋ. Sohõ da iri sambu salanga, kaŋ i ga ne WC, WC. Da ni na sambu anglais no, water closet. Water closet. Water closet wo din, i di a ku gumo. Kulu i sambu water W. I sambu closet a wane C, i ne WC. Hunkuna za ni ne, ba Faransa cine no, zama Faransa borey bumbo, Faransa cine koyey, i na sanniizo din hi anglais ga. I ga ne WC, wala i ma ne WC. Hunkuna za ni ne WC, boro kulu ga di a boori a te. Amma ni di, yaadin, mate kaŋ ngey bumbey fonda kaŋ i gana ka sanniizo din ka taray nooya. To, fonda kaŋ iri go ga gana ga sanniize jarey ka taray ya-cine, manti fonda taji fo no. Fonda din day kaŋ boŋ ciine beerey kulu cina, kaŋ boro kulu kaŋ ga ciine jarey bay, ni ga bay kaŋ wallahi ya-cine no, beeray fondo no, ni yadda nd'a. To, iri mo fondey din day no iri go ga gana ka sanniizey ka taray. Amma boro kaŋ si bay, da i ne ni se kobolo wala konca, a ga ni haarandi zama ni si bay se. A ka ga gar da ni ga acronymie bay, pati ga dabo din kaŋ annasaarey ga te ngey ciiney kulu se. Da ni ga bay, a si ni haarandi, ni ga bay kaŋ fondo no iri gana kaŋ nduɲɲa bayraykooney kulu ciine wane fonda din no i go ga gana ga sanniize boobo ka taray. A boori, iri saabu gumo, Adamu Amadu Yaaye. Ay ba no iri wane ɲaaka fo si no, a wane sanniize bananta, ni sanniize bananta minti fo day da ni cine. Ay ga ce ga koy, iri wane, ay ne hã nangu kulu kaŋ a go nduɲɲa ra. Ay si farga waati kulu, ay ga i ce ga koy, boro burcintara day ga ti ni ciina. Ni ciina. Bayraykooney, i ga ne iri se, da ni si bay nangu kaŋ ni go ga koy, ma bay nangu kaŋ ni fun. Wo-din banda, Irkoy a n'iri ka boro biyaŋ ga, boro biyey ra mo a n'iri ka dumiyaŋ ga. Dumey din, iri gonda alkawali nda amaana, zama i ra no iri fatta. Ifo ga ci iri wane alkawalo nda amaana? Afo day, iri wane naamey kaŋ ga koy nda iri wane addiina, iri m'i gaayi a ma boori. Da koyne iri wane ciina. Zama adamayze kulu, ni si te da mwaani abada. Ni dumo day no ni ga te. Sanno, ni ga waani sanni fo, wo-din riiba no. Amma ni sanno ma si a fu. Hunkuna ni ga koy iri wane dumey windi boobo ra, i sanno bumbo no i si te. I go ga dinya mo kaŋ laabu koyey kulu kaŋ n'i may iri wane laabo ra, i kulu no ga waani ngey ciina. A mana hay kulu ganji i se. Zama da i ga silmaŋ kayna sambu ya adamayze ga, laabu koy ga day no i ga a sambu. Laabu koyey da i na guna, za i mana te laabu koy, waati kaŋ i go ga ngey propaganda te, nangu kulu kaŋ i koy i ciina ga no i ga salaŋ. Borey ga maa i se, i go ga hangan. Ni mo kaŋ go ni, ni na cawyaŋ kaynayze fo te, ma ka ma ne ni wo ni ciina, a daray ni se. Ni si a salaŋ, da ni na salaŋ, ni na ni boŋ ye banda. Da ni bu mo, ni si bu annasaara. Ni mo boŋ day no ni ga bu. A boori, sanno go ga kaanu, amma iri ga gaayi neewo zama lokaco to. Lalle mate kaŋ iri ɲaaka fo siney kulu marganta, mate kaŋ i n'iri mo hayandi nd'a, kaŋ ti iri wane ciina, iri ma hawgay nd'a, iri ma gaayi a ma boori, iri wane adamayzetara da iri wane borcintara, a ga yeeji ga sinay da iri wane ciina. Zama manti yaamo se no Irkoy a n'iri te ciina din a boroyaŋ. Yaadin banda mo, sanniizey wey da tirey kaŋ yaŋ go iri jine wo, iri ma bay kaŋ manti boro fooyaŋ no ka k'i day ga caw. Iri kaŋ ti ciina izey, iri day no ga tirey wey day, iri m'i caw ka du nafa kaŋ go i ra. Yaadin mo no sanniize tajey kaŋ yaŋ iri bayray koyney go ga ka taray, koncayaŋ, koboloyaŋ, sililiyaŋ, hayey wey kulu, iri ma si te haaray ba. Zama ay wo do ni ga di mate kaŋ iri ɲaaka fo si no ci nd'a, sance ra boro fo a go ga miso hahaara no. Ay di kaŋ wo-din manti kala jaahiltaray no, zama waati kulu kaŋ boro ciina ni na dokkoray, to kulu ni si te boro jeero ciine waani mo ra. Wo-ne wo taarih a n'a tabbatandi, wo-ne ma ne hanga zeena, fo no i ga ne hanga zeena kaayi, a n'a tabbatandi iri se. To ne no iri ga kay, iri wane sijira kaŋ ti Zagu banda ga jine fonnay, iri ka ga to hunkuna gora a mayo ga. Iri ga Irkoy subhanahu wa taala ŋwaaray a ma iri cabe han sanga hunkuna cine, iri ma ye ga ka ga care kubay batama follonka wo ra, iri ma du fantiize taji yaŋ kaŋ iri daŋ iri nda cara gama ra, iri ciina baahunandiyaŋ fonda ra, da iri wane naamey kaŋ yaŋ ga waafaku nda iri wane addiina, i wane baahunandiyaŋ fonda ra. Iri ga ne, iri ga Irkoy subhanahu wa taala ŋwaaray a ma iri cabe han sanga hunkuna cine, iri ma ye ga ka ga du hari kaŋ iri daŋ iri jine. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.